Paraleipomeno 2, pene 31. Te mau ʻītoro i te faʻaruʻeraʻahia, e te ʻāti Levi i haʻapaʻohia ra. E oti aʻera te reira, ʻua haere anaʻe ihora ʻĪteraʻera atoʻa i tae mai i reira, i te mau ʻoire atoʻa i Iuta. E ʻua vāvāhi i te mau tiʻi, e ʻua tāpū i te mau vāhi uru rāʻau, e ʻua huri i te mau vāhi teitei i raro, e te mau fata, i Iuta, e Peniamina atoʻa ra, e Eferaima atoʻa hoʻi, e Manate, e pau roa aʻera ia rātou. ʻUa hoʻi anaʻe ihora te tamariʻi atoʻa a ʻĪteraʻera i tō rātou mau ʻoire, e te taʻata atoʻa i tōna ihora parahiraʻa. ʻUa haʻapaʻo atura hoʻi Hezekia i te mau pupu tahuʻa e te ʻāti Levi i tā rātou ra mau ʻohipa, i te mau tahuʻa e te ʻāti Levi i tā rātou raveraʻa, ei hōpoi i te mau tūtia tāauahi, e te tūtia nō te maitaʻi, ei rave i te ʻohipa, ei haʻamaitaʻi, e ei ʻārue i te mau ʻūputa o te tiʻahapa a Iehova. ʻUa faʻataʻa ihora hoʻi i te tahi pae taoʻa nā te ariʻi nō te tūtia tāauahi, nō te tūtia tāauahi poʻipoʻi, e tō te ahiahi, e nō te tūtia tāauahi tāpati, e nō te mau marama ʻāpī, e nō te mau ʻōroʻa i haʻapaʻohia ra, i tei pāpaʻihia i roto i te ture a Iehova. E ʻua parau atura ʻoia i tō Ierutarema: E hōpoi mai tā te feiā tahuʻa, e tā te mau ʻāti Levi, nā rātou, ʻia haʻapaʻo hua rātou i te ture a Iehova. E tae atura taua parau ra, ʻua rave maira te tamariʻi a ʻĪteraʻera i te oho mātāmua o te titona, e mea rahi, e te uaina, e te hinu ʻōrive, e te meri, e tei tupu atoʻa i niʻa i te fenua ra. E ʻua hōpoi i te ʻahuru i te mau mea atoʻa ra e rave rahi. E ʻo Iuta hoʻi, e te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i parahi i roto i te mau ʻoire o Iuta ra, ʻua hōpoi atoʻa mai rātou i te ʻahuru puaʻatoro, e te māmoe, e te ʻahuru i te mau mea moʻa i haʻamoʻahia ra, nā tō rātou Atua nā Iehova, ʻua haʻapueʻa-noa-hia ia. Tei te toru o te marama te haʻaputuraʻahia taua mau pueʻa ra, e tae aʻera i te hitu o te marama i puʻe ai. E tae maira Hezekia, e te feiā rarahi e ʻite aʻera i taua mau pueʻa ra, ʻua haʻamaitaʻi atura ia Iehova, e ia ʻĪteraʻera i tōna taʻata. ʻUa ui aʻera Hezekia i te feiā tahuʻa e te mau ʻāti Levi i taua mau pueʻa ra. E nā Ataria tahuʻa rahi nō te ʻutuāfare o Tatota, i parau atu iāna, nā ʻō atura: Mai te hōpoiraʻa mai ā te mau taʻata i tā rātou taoʻa i roto i te fare o Iehova, e māʻa rahi tā mātou, e rahi hoʻi te toe. ʻUa haʻamaitaʻi mai hoʻi Iehova i tōna taʻata. E te toeʻa o taua taoʻa ra, ʻoia teie nei mea rahi. ʻUa parau atura Hezekia ʻia hāmanihia te piha i roto i te fare o Iehova. ʻUa hāmani hoʻi rātou. E ʻua hōpoi maira rātou i te mau taoʻa i hōroʻahia maira, e te ʻahuru, e te mau mea i pūpūhia ra mā te haʻavare ʻore. E ʻo Tononia ʻāti Levi te tāvana i niʻa iho, e ʻo tāna taeaʻe ʻo Timei te tauturu. E ʻo Iehiera, e ʻo Atatia, e ʻo Nahata, e ʻo Atahera, e ʻo Ierimota, e ʻo Iotapata, e ʻo Eriera, e ʻo Itematia, e ʻo Mahata, e ʻo Penaia. E faʻaitoito ia i raro aʻe ia Tononia, e te taeaʻe ra ia Timei, ʻo tei parauhia mai ia e te ariʻi ra e Hezekia, e te faʻaitoito i te fare o te Atua ra ʻo Ataria. E ʻo Tore a Iemina, te ʻāti Levi ra, e te tiaʻi ʻūputa i te pae i te hitiʻa o te rā ra, tei niʻa ia i te mau taoʻa hōroʻa noa nā te Atua ra, ei tufa i te mau taoʻa a Iehova, e te mau mea moʻa ra. E ei tauturu iāna, ʻo Eteneia, e ʻo Peniamina, e ʻo Ietua, e ʻo Temaia, e ʻo Amaria, e ʻo Tetania, Nō rātou te tōroʻa i te hōpoi i te tahi tufaʻa nā tō rātou mau taeaʻe, i roto i te mau ʻoire o te feiā tahuʻa ra, i tō rātou ra mau pupu, ʻo te feiā rahi e ʻo te iti. E te mau tamariʻi tamāroa ra, e nā te toru o te matahiti i te taiʻo e ʻō niʻa atu. Te feiā i tae mai i roto i te fare o Iehova tāna tufaʻa nō te reira mahana, nō tā rātou ʻohipa e rave i tō rātou ra mau pupu. Te feiā tahuʻa e te mau ʻāti Revi, ʻua haʻapaʻohia ïa i te ʻutuāfare o tō rātou mau metua, ʻo tei tae i te matahiti 20 e ʻō niʻa atu, i tā rātou mau raveraʻa i tō rātou mau pupu. E tā rātou mau tamariʻi te rahi atoʻa ra, tā rātou mau vahine, e tā rātou mau tamāroa, e tā rātou mau tamāhine, i te ʻāmuiraʻa atoʻa ra, ʻua taiʻo-atoʻa-hia ïa. Nō te feiā i haʻamoʻa ia rātou iho i tā rātou ʻohipa mau ra. E tā te mau tamariʻi a ʻAʻarona te feiā tahuʻa ra, tei roto i te mau ʻō i te mau fenua i te hiti o tō rātou ʻoire, i te mau ʻoire atoʻa ra, ʻua hōpoi te mau taʻata i faʻaʻitehia te iʻoa ra i tā rātou tufaʻa. Tā te feiā tamāroa i roto i te mau tahuʻa, e te mau ʻāti Revi, i taiʻo-atoʻa-hia tō rātou fānauraʻa i roto ia rātou. ʻUa nā reira Hetetia e ʻati noa aʻe Iuta atoʻa ra, i te haʻapaʻoraʻa i te parau maitaʻi, e te parau tiʻa, e te haʻavare ʻore, i te aro o tōna Atua ʻo Iehova. E te mau ʻohipa atoʻa tāna i rave nō te fare o te Atua ra, e nō te ture, e nō te parau i te ʻimiraʻa i tōna Atua, ʻua haʻapaʻohia e ana mā te ʻāʻau atoʻa, i maitaʻi ai ʻoia ra. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.